Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Геронтий Лукианович Никифоров. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Курма хавас. Геронтий Лукианович, тӳрех ӗнтӗ пирӗн телекуравҫӑсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе хӑнаран ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ те тӳрех паллаштарӑр-ха хӑвӑр хатӗрлесе килнӗ ыйтӑвӑрсемпе. Паллах, телекуравҫӑсем валли эпӗ икӗ ыйту хатӗрлерӗм. Пӗрин те вӑл пирӗн кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ. Пурте пӗлетпӗр, Ҫеҫпӗл Мишши вӑл поэт кӑна мар, прозӑпа та тата пьесӑсем те ҫырнӑ. Мӗнле-ха пьеса ун ячӗ, мӗнле ятлӑ ун пьеса? Ку пӗрремӗш ыйту. Парне мӗнле-ши? Парне вара, паллах, чӑваш чӗлхи энциклопеди словарӗ. Ҫак ыйтӑва хуравлакана эпир парнелӗпӗр вара чӑваш чӗлхи энциклопеди словарьне. Ӑнланмалла. Тепӗр вара иккӗмӗш ыйтӑвӗ вара вӑл паллӑ поэт пирӗн ҫеҫ Ҫемен Элкер кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Хӗн-хур айӗнче эпикӑлла поэми пур. Ҫак поэма иккен тепӗр ятлӑ пулнӑ. Малтанхи ячӗ мӗнле пулнӑ-ши? Ӑна вара парне, ручка парнелепӗр. Калем. Калем. Юрать. Ҫапла вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 57 29 56. Шӑнкӑравлӑр, кам чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитет, парнесем хатӗр сӗтел ҫинчех сире кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне яланхиллех пирӗн хӑнана эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Геронтий Лукьянович, эсир каларӑмӑр ӗнтӗ, паянхи кун Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн ӗҫне ертсе пыратӑр. Мӗн тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак комитета? Пирӗн сӑмахран республикӑра вӗренӳ министерстви пур. Тӗрӗс ыйту. Е ҫав министерствӑна пулӑшса пырасшӑн эсир? Вӑл та пур, ку та пур ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн вӑнтӑпа комитет. Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелесе пырать вӑл наци конгресӗ. Вара эпир, эпӗ ертсе пыракан вӗренӳ комитечӗ, паллах, вӑл вӗренӳ ӗҫӗ, шкул ӗҫӗ, ҫав шкулсемпе, вӗренӳпе эпир хамӑр енчен, эпир вӗт-ха общество организаци пулассан та мӗнле пулӑшу парар тесе эпир тӑрӑшса вӑй хуратпӑр. Пулӑшу ыйтма пыракансем пур-и вара? Е эсир хӑвӑрах шутласа кӑларатӑр, мӗн тумалла сирӗн паянхи кун? Мӗн ӗҫ кирлӗ пирӗн республикӑри вӗренӳшӗн, вӗрентӳшӗн? Паллах, эпир ҫулталӑк пуҫланиччен кашни ҫул ӗҫ планне тӑватпӑр. Ҫав ӗҫ планӗнче малтан эпир хамӑрах палӑртатпӑр. Мӗнлерех ӗҫсем хамӑр республикӑри шкулсемпе ҫыхӑну йӗркелемелле. Унсӑр пуҫне тата регионсемпе, республика тулашӗнчи шкулсемпе те ҫыхӑну йӗркелетпӗр. Мӗншӗн апла калатпӑр? Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗ вӑл регионсемпе вӑйлӑ. Паллах, Унта пирӗн ҫав таранччен нумай чӑваш пурӑнать те-ха республика тулашӗнче. Йӑхтамӑшӑмӑрсем, пире вӗсем кӗтсех тӑраҫҫӗ. Вот уйрӑмах ман палӑртса хӑварас килет, кун пек кӳршӗллӗ Тутар Республикинчи пек Ҫӗпрел районӗпе мӗн тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Е тата аяккарах кайсассӑн Тюмень тӑрӑхне те эпир ҫитме тӑрӑшатпӑр. Ҫитнӗ темиҫе хут та вӑл регионта эпир шкулсенче тухса калаҫнӑ. Хамӑр ӗҫпе. Халь эсир уйрӑммӑн хӑш-пӗр вырӑнсене палӑртрӑр та-ха ӗнтӗ. Анчах та чӑвашсем Пушкӑрт Республикинче те ҫав таранччен нумай, Тутар Республикинче те Ҫӗпрел районӗнче ҫеҫ мар, ытти вырӑнсенче те, Питӗр тӑрӑхӗнче те, сӑмахран, Мускав таврашӗнче те. Анчах мӗншӗн ҫаксене уйӑрса калатӑр е вӗсем хӑйсем хастартарах-и ҫав тӑрӑхрисем? Ага. И вот эпӗ каланӑ регионсем хӑйсем хастартарах. Ҫав пирӗнпе тӳррӗн те ҫыхӑнаҫҫӗ, хамӑр та вӗсемпе эпир тӳррӗн ҫыхӑнсах тӑратпӑр. Тата вот-ха кӑҫал 2019 ҫул мӗнпе паллӑ-ха? Пирӗншӗн вара ытларах вӑл Ҫеҫпӗл ҫулӗ пулнипе паллӑ. Мӗн ҫапла калатӑп-ха? Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗл Мишши вӑл вӗт-ха пирӗншӗн вӗрентекен те, пире вӑл кӑтартса паракан ҫул маякӗ те. Эпир унтан вот хам та шкулта чылай ҫул учительте ӗҫленӗ пулнӑ пирки нумай унтан илнӗ. Мӗншӗн тесен пире вӑл пур енлӗн те паянхи пурнӑҫра та мӗнлерех ӗҫлесе пымалли ҫинчен вӗрентсе пыни курӑнать. Ҫав эпир вӑхӑт таппине туйса хамӑр ӗҫ-пуҫа Ҫеҫпӗл пултарулӑхне мала хурса ун ӗҫне-хӗлне сума суса йӗркелетпӗр. Геронтий Лукьянович, Ҫеҫпӗлӗн ҫавра ҫулӗ тетпӗр. Вӑл ӗнтӗ каҫарӑр унӑн палӑкӗ умне тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ хулара, ялта тейӗпӗр, пырса пуҫӑмра тайни ҫеҫ мар-ҫке-ха. Мӗнле ӗҫсем туса ирттерчӗ, сӑмахран, Чӑваш наци конгресӗн вӗрентӳ, вӗренӳ комитечӗ? Паллах, тӗрӗс калатӑр, пуҫ тайни кӑна мар. Вот эпир хамӑр енчен ҫак Ҫеҫпӗл Мишши пултарулӑхне ачасен пултарулӑхӗнче аталантарма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн апла калап-ха? Мӗншӗн тесен шкул ачи те сӑвӑ ҫырман ача ҫук та пуль ку пӗрре. Унтан тата Ачасем сӑвӑ калама мар вӗт-ха вӗсем. Ытти пултарулӑх ӗҫне те туса пыраҫҫӗ шкулта. Ҫав чӑваш чӗлхи учителӗсем маттур пулнипе те ҫав ӗҫ шкулта пырать-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах эпир вара хамӑр енчен ӑна тата ҫав литература пултарулӑхне анлӑрах явӑҫтарас тетпӗр. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ пултарулӑх ӗҫӗсем йӗркелетпӗр, йӗркелесе пыратпӑр та. Сан пулман ҫав ӗҫ тухса пырать-ха. Эпӗ вӗт-ха 30 ҫул ытла Шупашкарта Герман Лебедь ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗнче шкул ачисене хам пек ял ачисене хутла вӗрентрӗм. Ҫавӑнта эпир чӑваш халӑх писателӗпе Георгий Иванович Красновпа букварьтен илемлӗ литературӑна ҫити конкурс йӗркелерӗмӗр. Ӑна эпир 15 хут ирттертӗмӗр. Ҫав ман пуҫра, ӑшра юлнӑ ҫав хӗрхен ӗҫлев паянхи кун тапсах тӑрать. Ман ҫав ӗҫе туса пыратӑпах тесе тӗллев лартса ӗҫлетӗп. Тӳлевсӗр пулсан та? Паллах, укҫасӑр, тӳлевсӗр. Кунта укҫа ҫинче мар. Чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене ачасенче аталантарса пырасси ӗнтӗ тӗп тӗллев. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха вӗсене, юрать-и? Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хурав парасшӑнччӗ е ыйту? Хурав парасшӑн-ха, пӗрремӗш ыйтӑва хуравласшӑнччӗ. Тархасшӑн. Кӗтетпӗр. Алло, калаҫӑр тархасшӑн. Эсир эфирта. Ҫеҫпӗл Мишшин пьеси «Упик» ятлӑ. Вӑл икӗ пайлӑ драма. Ҫак ытти хайлавсемпе пӗрлех вӑл ҫак поэмӑн пьесӑна ҫырнӑ. Эсир кам пулатӑр? Ядра пӗлесчӗ. Эпӗ Валентин ятлӑ. Шупашкар районӗнчен. Валентин Тавтапуҫ. Герентий Лукьянович, мӗн калатӑр пирӗн телекуравҫӑ хуравӗ пирки? Йышӑнатӑр-и ӑна парнене ярса тытрӑр пулсассӑн ман шутпа? Мана... Тӗрӗсех хуравлар пирӗн телекуравҫӑ. Марина Федор, мана мӗн савӑнтарать ҫак юлташ тӗрӗс хурава каларӗ тата хурав ҫумне хушса та калама пултарчӗ. Мана савӑнтарать ку. Ана эпир ҫак Шупашкарти Валерӑна чӑваш чӗлхи энциклопеди а Валентина чӑваш чӗлхи энциклопеди словарьне парнелетпӗр. Тархасшӑн. Эпин саламлатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑ, хисеплӗ Валентин. Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе эсир ҫак парнене илме пултаратӑр. Кирек хӑш вӑхӑтра та. Саламлатпӑр тепӗр хут. Геронтий Лукьянович ҫула май иккӗмӗш ыйтӑвне те тепӗр хут каласа хӑвар тархасшӑн. Вот хисеплӗ телекуравҫӑсем, Семен Иванович Эльгер кӑҫал ҫӗртен 25 ҫул тултарнӑ терӗмӗр. Вара эпир ун ячӗпе те парне хатӗрлерӗмӗр. Питӗ ун паллӑ поэма пур, эпикаллӑ поэма, Хӗн-хур айӗнче поэма. Ҫак поэмӑн малтанхи ячӗ те пулнӑ иккен. Ӑна вӑл тепӗр ятпа ҫырнӑ пулнӑ. Ҫав Хӗн-хур айӗнче поэмӑн малтанхи ячӗ мӗнле пулнӑ-ши? Ӑнланмалла. Ҫеҫпӗл ҫинчен каласа кайрӑмӑр пулсассӑн хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл фончӗ, Валерий Тургай чӑваш халӑх поэчӗ ертсе пыракан Ҫеҫпӗл фончӗ мӗнешкел кирлӗ, вирлӗ ӑмӑрту ирттерет те шкул ачисен хушшинче. Ачасемшӗн вӑл вот чун-чӗрене кисрентерекен, улӑштаракан, тӗлӗнмелле темиҫе куна пыракан уявччӗ, сӑвӑ вулавӗ. Ҫапла вӗт? Ӑна Ҫеҫпӗлӗн ҫуралнӑ ялӗн таврашӗнче ирттеретчӗҫ. Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ, ҫӗр каҫса, кӑвайт умӗнче. Ҫавна малалла тӑсма май ҫук-и, сӑмахран, сирӗн ҫак Ҫеҫпӗл фончӗпе пӗрлех наци конгресӗн? Паллах ӗнтӗ, вот Ҫеҫпӗл кӑвайтне эпир хамӑр та. Лицей ачисемпе хутшӑннӑ пӗрре кӑна мар. Халь эпир йӗркеленӗ Ҫӗнӗ хум ятлӑ. Ҫав Ҫӗнӗ хум ӗнтӗ вӑл пирӗн Атӑлтан пуҫласа Хура тинӗс хӗрнех ҫитмелле вӑл хум. Хумӗ мӗнре-ха вӑл? Литература пултарулӑх ӗҫӗнче чи лайӑх калав, чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх очерк, чи лайӑх пьеса ҫыракансене шыратпӑр вӗт-ха эпир. Паллах, вӗсен йышӗнче ҫӗн ятсем пур. Валерий Тургайпа эп унма тахҫанах пӗлет, пӗрле пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ. Ҫак Ҫеҫпӗл кӑвайчӗпе ҫӗнӗ хума пӗрле ҫыхӑнтарма ма пулмасть, пулатех. Килӗшсе татӑлни кӑна кирлӗ. Ҫак ҫӗнӗ хума ирттернине пӗлет вӑл, мана тав турӗ, ал тытса тав турӗ. Апла пулассан вӑл эпир ӗҫленине пӗлет, курать, хирӗҫ мар пулас тесе шансах тӑратӑп. Геронтий Лукьянович, телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Хурав парасшӑнччӗ-ши пирӗн тепӗр ыйту юлнӑ? Е хӑвӑр паянхи хӑнана эсир ыйту парасшӑн? Итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр, итлетпӗр. Уҫӑ эфирта эсир. Эпӗ иккӗмӗш ыйту ҫине ответ парса пӑхасшӑн. Ҫемен Элкерӗн поэми малтан Айӑпсӑр таркӑн ятлӑ пулнӑ. Автор ӑна ҫавӑн пек ят хурасшӑн пулнӑ. Хӗн-хур айӗнчи хайлав Ҫемен Элкерӗн Айӑпсӑр таркӑн ятлӑ тет. Эсир кам пулатӑр, сирӗнпе те паллашасчӗ. Ядра калӑр хатӑр-хашшӑн. Эпӗ Ольга ятлӑ, Ҫӗрпӳ районӗнчен. Ольга, тавтапуҫах Геронтий Лукианович йышӑнать-ши парнене сире пама хатӗрленӗн аллине тытнӑ? Мӗнле шутлатӑр эсир, Геронтий Лукианович? Ку ман ентеш, эп хам та Ҫӗрпӳ районӗнчен. Ҫак Ольга мана хуравӗпе пӗрре савӑнтарать, тепре тӗлӗнтерет. Чӑнах та, Семен Иванович Элкер Хӗн районӗнче поэмӑн малтан айӑпсӑр таркӑн ят панӑ пулнӑ. Сӑмах май каласа хӑварар, кӑна ҫав таранччен сахал ҫын пӗлет. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Кӑна литературӑпа кӑсӑкланакансем ҫеҫ аван чухлаҫҫӗ. Тӗрӗс калатӑр. Кӑна литература кӑсӑкланнӑ ҫав поэмине вулани кӑна мар, ун историне те пӗлеҫҫӗ иккен. Айӑпсӑр таркӑн тени тӗрӗсех. Мӗншӗн тесен сасӑва тӑрӑм Чакка а хут ҫинче Якку ятлӑскер вӑл атьха ҫав таркӑн пулса ялтан тухса кайран тарма тивет. Хӗн-хур айӗнче поэмӑра ҫана ҫырса кӑтарт. Тӗрӗс, ӑна эпир ҫакӑн пек ҫӗнӗ хум па ҫыхӑннӑ, конкурс ҫыхӑннӑ ручка, калем, ун валли хатӗр парнелетпӗр. Ҫӗнӗ хум конкурса хутшӑнса ҫӗнтернӗ пекех пулчӗ ӗнтӗ ку, ҫапла вӗт? Ҫапла. Саламлатпӑр Ольга ятлӑччӗ, Ольгӑна саламлатпӑр. Геронтий Лукианович ҫӗнӗ хум тенӗрен ӑна эсир кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркелерӗр-и? Ҫук, ҫак ҫӗнӗ хум пултарулӑх конкурсне эпир конгресра ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут ирттертӗмӗр ҫӗнӗ хум ятпах. Мӗнле танлаштарса пӑхсассӑн ҫуллен чакса пырать, ӳссе пырать е пултарулӑх пахалӑхӗ улшӑнать-и? Мӗнле хаклатӑр ҫак ӑмӑртӑва эппин? Ҫак ӑмӑртун пахалӑхӗ ӳсет. Вот мӗнле ҫавна куратпӑр-ха эпир. Пӗлтӗр ирттертӗмӗр эпир ӑна Иван Яковлевич Яковлев ҫӗрте ҫитнӗ ҫул тултарнӑ ҫыхӑнтарса ирттертӗмӗр. Вара кӑҫал Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑнтартӑмӑр та пӗлтӗр ҫӗнтернӗ ачасем, студентсем, халь ӗнтӗ вӗсем пӗр ҫул ӳснӗ, ҫавсен йышӗнче каллех ҫӗнтерӳҫӗсене куртӑмӑр. Вот уйрӑммӑнах ман палӑртса хӑварас килет, пӗри вӑл Ярмушова Александра. Халь вӑл ял хуҫалӑх академийӗнче агронома вӗренет. А ун чухне вӑл пӗлтӗр шкулта вӗреннӗ пулнӑ. Вӑл сӑвӑ ҫырса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тепӗр вара хӗр Инесса Шашкина. Вӑл пьесӑсем ҫырать. Пӗлтӗр вӑл вӗренетчӗ пӗр мӗнре институтра. Кӑҫал Никольский ячӗллӗ колледже кӗнӗ те Вӑл та хутшӑннӑ, кӑҫал та ҫӗнтерчӗ. Апла пулсассӑн ҫӗнӗ ятсе пуҫнӑ тенинче эпир мӗн куратпӑр-ха? Пур пирӗн пултаруллӑ пулас ҫыравҫӑсем. Пур пирӗн, паллах, халӑх вӑл пултаруллӑ халӑх хӑйӗн пултаруллӑ ывӑл-хӗрне ҫуратма манмасть ӗнтӗ, ку паллӑ. Анчах та эсир вӗсен малаллахи пурнӑҫне, кун-ҫулне сӑнаса пыратӑр-и? Сӑмахран, пӗри питӗ ӑнӑҫлӑ, илемлӗ, пултаруллӑ сӑвӑсем ҫыраканскер агронома вӗренме каять. Вара вӑл литературӑшӑн ҫухалма пултарать. Тепри медицина институтне каять, каллех ҫухалма пултарать. Сӑнаса пырсассӑн Булгаков пек, Чехов пек, хамӑрӑн Осипов пек, вӗсем те тухтӑр пулса ӗҫленӗ, анчах литературӑран хӑпман. Эсир куҫран вӗҫертмесессӗн вӗсем ҫапах та литературӑна, тӑван литературӑна хӑйсен тӳпине малашне те хывсах пынӑ пулӗччӗҫ. Куда тӗрӗс калатӑр. Ман сирӗнпе питӗ килӗшес килет. Чӑнах та, ман ҫав шухӑшу пур. Ҫав пултаруллӑ ачасене вӑл конгресӑн тӗллевӗсенче пӗри пулмалла ку. Йӗркелесе, майласа пырса вӗсен ӗҫне-хӗлне аталантарма тӑрӑшас пулать. Тӑрӑшмах суллатпӑр. Мӗншӗн апла калать? Мӗншӗн тесен вӗсем эсир каланӑ пекех тухтӑр пулать-и вӑл, е агроном, инженер пулать-и, анчах ун чӑвашлӑх туйӑмӗ, анне чӗлхин мӗнне ӑсталӑхӗ ӑшра юлать-и, ӑна эпир хамӑр енчен тӑрӑшӑпӑр. Мӗнле майлӑ-ха? Вот калӑпӑр, пирӗн Тӑван Атӑл журнал пур. Ун хайлавӗсене эпир Тӑван Атӑл журнала сӗнме пултаратпӑр. А кӑҫал чӑнах та Ольга Федоровнӑна, вӑл пирӗн ача-пӑча литературин тӗп редакторӗ, ярса патӑм ҫак кӑҫал ҫӗнтернӗ ачасен хайлавӗсене. Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательствине? Ие. Вара вӑл ҫав хайлавсене пӑхса тухса редакцилесе пичете хатӗрлет. Апла пулсассӑн вӗт-ха ҫак вӑл тӗрӗс ҫул пулать вӗт-ха ҫапла-и? Эппин вӗсем хавхаланаҫҫӗ? Ай, ҫапла. Вот хамӑр та сӑвӑтӑр пулчӗ шкул ачи чухне пӗр-пӗр-пӗр хыпар-и, сӑвӑ-и Илнетчӗ те пинер сасси мӗн тери савӑнаттӑмӑрччӗ. Вӗсем те ҫавнашкалах. Савӑнни кӑна мар, хавхаланса тепӗр хайлав ҫыратӑн. Ҫавӑншӑн ирттереҫҫӗ те конкурссене. Тӗрӗс-тӗрӗс ҫав ҫул ҫинче эпир тӑратпӑр, ҫав ҫулпах ачасене йӗркелесе пырас тесе шутлатпӑр. Унта вара республика тулашӗнчи чӑваш ачисем те хутшӑнаҫҫӗ? Аха, вот кӑҫал мӗнле пулчӗ тата вот тӗлӗнсе каймалла. Ҫак пирӗн ӑмӑртӑва Тутар Республикинчен тата Чӗмпӗр тата Самара инҫетри облаҫӗнчи шкул ачисемпе студентсем хутшӑнчӗҫ. Пӑхӑр-ха, апла пуласса пирӗн хум вӑл хумланса пырса. Мӑнаҫланса, пысӑклансах пырать сарӑлса. Ҫапла. Ҫеҫпӗл Мишшин тинӗсре сӑвви мӗнле хум хыҫҫӑн хумлать вӗт-ха. Пирӗн те ҫав вӑл ачасен пултарулӑхӗ, сӑвӑ калав ҫырас ӗҫӗ вӑл аталансах пырать. Герман Лукьянович, эсир анне чӗлхине аталантарасси тетӗр, ӑна аталанма пулӑшасси ӗнтӗ. Анне чӗлхи. Анне чӗлхи вӑл мӗншӗн хаклӑ кашни ҫыншӑн? Вӑл эпир аннене, тӑван аннене, тӑван ҫынсене, хурӑнташсене мӗнле сума сӑватпӑр? Эппин, тӑван культурӑна та, йӑла-йӗркене те, чӗлхене те ҫавӑн пекех сума сумалла пирӗн. Вӑл ӗнтӗ каламасӑрах паллӑ. Анчах ахаль кӑна ҫын мана пӗрре ыйту панӑччӗ. Эп ҫав ыйтӑва халь сире парасшӑн. Мӗн тума кирлӗ паянхи кун чӑваш чӗлхине упраса хӑварни тӗнчешӗн? Питӗ ансат ыйту пек, анчах вӑл тарӑн ыйту. Вӑл калать сӑмахран, пурте тет тӗнчипех тет ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче мӗн пур этем тет пӗр чӗлхепе калаҫчӑр те. Пӗр-пӗр китай чӗлхи унта, акӑлчан чӗлхи е урӑх унта нумай йышлӑ халӑх калаҫакан чӗлхене суйласа илсе вара пӗр никамшӑн та пӗр чӑрмав та пулмасть тет. Унта чӑнлӑхӗ пур пуль, анчах Анчах темшӗн кашни халӑх хӑйӗн чӗлхине упрать. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Ӑнлантарса пар-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ну, эп ҫак хам ҫапларах куратӑп ҫак ыйтӑвӑн хуравне. Эпир ҫуралпӑр, кам пулса ҫуралатпӑр-ха? Чӑваш пулса ҫуралатпӑр. Ку пӗрре. Унта пирӗн ҫав юнра пӗрех асатте-асаннесен юнӗ чупатех. Вӗт-ха Пӑлхар юнӗ те пур пирӗн те, сӑвар юнӗ те пур пулсассӑн ҫав сӑн-питре те вӑл пирӗн пур. Анне чӗлхи, чӑваш чӗлхине, паллах, ҫуралнӑ ачана амӑшӗ хӑйӗн кӑкӑр сӗчӗпе парать пулсассӑн вӑл чӑваш пулса юлатех вӑл. Тата эпӗ чӑваш теме те вӑтанмалла мар, вӑтанмастпӑр-ха эпир. Апла кирлӗ вӑл. Кашни халӑх вӑл, уйрӑм халӑх пулни вӑл чӗлхере палӑрать, палӑрмаллах. Тата эпир вӗт-ха ҫав тӑван чӗлхен ӑшри кӑна мар, вӑл кирлӗлӗхне эпир тепӗр Паллӑ проект йӗркелерӗмӗр эпир театр ачасене. Вот шутлӑр-ха, паянхи кун Константин Васильевӑн Чӑваш академийӗн драма театрӗ тӗрлӗ хайлав кӑтартать. Вара ҫак пирӗн проект вӑл пирӗн вӗренӳ комитечӗ тата Шупашкарӗнчи маттур учительсем пур пирӗн. Вӗсем пӗрле йӗркеленипе эпир ҫак конкурс мар ӗнтӗ, проекта тӑваттӑмӗш хут ирттертӗмӗр. Вӑл конкурс ҫак проектра кӑҫал эпир шкул ачисене Шупашкар районӗнчи тата Красноармейски районӗнчи ачасене пухса Академи драма театрӗнче вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакль кӑтартрӑмӑр. Паллах, вӗт-ха ҫак Константин Васильевич Иванов пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ, Иван Яковлевич, Иван Яковлев пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ хайлава курни мӗн тери паха пулчӗ. Мӗншӗн шӑпах ҫак икӗ район, вӑл вӗсем Шупашкара ҫывӑх вырнаҫнипе ҫыхӑннӑ-ши? Унсӑр пуҫне, сӑмахран, кунта ҫывӑхрах Муркаш районӗ те пур, ыттисен те ӗнтӗ инҫех мар, Вӑрмарӗ те инҫех мар тейӗпӗр, Етӗрне те. Ҫавна, ҫакна Ҫӗрпӳ те. Ҫак проектӑн авторӗсенчен пӗри вӑл Кӑшавӑш шкулӗнче ӗҫлет Майков Евгений Александрович. Александрович. Вот унӑн проекчӗ вӑл унӑн, анчах вӑл пирӗн вӗренӳ хастарсем комитетӗнче. Тепре вара Тутаркас Шупашкарӑн Тутаркасси шкулӗ пур. Ҫак Ишева Валентина Ишева Чӑваш чӗлхи вӗрентекен. Вӗрентекенни пур пирӗн, аха. Вӑл та ҫав проекта хутшӑнать. Пӗрле вара вӗсем вӗренӳ комитечӗ пайташӗсем, ҫавӑнпа эпир ӑна вӑя кӗртнӗ. Апла вӗрентекенсен хӑйсен те пуҫаруллӑ пулмалла. Эп пӗлетӗп, республикӑра чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем вӗсем яланах ҫам пек маттур та хастар пулнӑ-ха. Анчах вӗсем питӗ пӑшӑрханаҫҫӗ. Чӑваш академи драма театрӗнче, ҫамрӑксен театрӗнче мӗнешкел спектакльсем пыраҫҫӗ репертуарта ҫапла вӗт. Анчах вӗсем малтанхи пек автобус тупса илсе килеймеҫҫӗ. Шкул автобусӗсем пирӗн пур пулин те. Чӑрмавӗ нумай. Анчах вӗсене ҫӗнтерме майсене шырамалла-ҫке-ха. Паллах. Мӗнле пулӑшма пултарать, сӑмахран, Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗ ҫак енӗпе? Паллах, ҫак спектакльсене курма килме вырӑнтан хӑйсен малтан ҫырупа тухмалла пин пата. Мӗншӗн тесессӗн ҫав ачасене илсе тухма йывӑр халь. Унта ҫыхӑнмалла районо пуҫлӑхӗпе те, автоинспекци, ГАИпе те, ыттипе те ҫавӑнпа малтан пирӗн ҫыру тухсассӑн эпир хирӗҫ вӗсем патне ҫыру ҫырса пуҫлӑхӗсемпе калаҫса тӑлса илсе тухма пултаратпӑр. Анчах вырӑнтан ҫав ыйтӑвӗ тухмалла шкулсенчен, учительсенчен. Кӑҫал ӗнтӗ театр ҫулталӑкӗ те ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса ӗнтӗ тӑватӑ хут эсир ҫак акцие ирттернӗ. Ҫулталӑк театр ҫулталӑкӗ иртсе каять те вара манӑҫать-ши ҫак ырӑ йӑла? Ҫук. Ҫак пирӗн вӑл театр ачасене, вӑл кашни ҫул вӑл пирӗн пулса пырать вӑл. Ҫавӑнпа эп каларӑм-ҫке, тӑваттӑмӗш хут ирттертӗмӗр терӗмӗр. Вӑл пирӗн каллех ҫак Ҫеҫпӗл ҫулталӑкӗ пек ҫыхӑннӑ вӑл. Ӑна эпир вӗренӳ ҫулӗ пуҫланичченех маларах палӑртса хунӑ, хуратпӑр та. Тепӗр пулӑм каласа хӑварар-ха. Ҫак ҫӗнӗ хум конкурса ирттерме пире хамӑр республикӑри культура министерстви укҫа-тенкӗ енчен пулӑшрӗ. Вӑл пытарма кирлӗ мар, пур мероприяти ирттерме укҫа-тенкӗ кирлӗ. Кӑҫал вара пире ҫӗнӗ хум пултар ӑмӑртӑв ирттерме 30 пин те 600 тенкӗ укҫан пачӗ. Ҫав укҫапа эпир мӗн-ха хатӗрлерӗмӗр? Ҫав укҫапа эпир хатӗрлерӗмӗр акӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медаль, вӗт-ха Вот Мускавра ирттереҫҫӗ вӗт-ха, Галкин юлташ ирттерет мында. Куратӑр вӗт-ха, медаль ҫакса ярать. Эпир те ҫавӑн пекех медаль хатӗрлерӗмӗр. Унтан тата вара унсӑр пуҫне ачасене хальхи пек каласассӑн кирлӗ япала вӑл флешка. Унта Пурне те кашни шкул ачине ҫав таранччен кирлӗ. Унта ҫырнӑ Ҫӗнӗ хум конкурс ҫӗнтерӳҫи тата Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗрте 20 ҫул. Вӗт-ха, унсӑр пуҫне тата кассин кӗсье телефонӗ пур. Ҫак кӗсье телефонӗнче ҫыпӑҫтармалли каллех япала Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗрте 20 ҫул. Парне вӑл. Парне те пӗр пулчӗ, калем, ручка та пулчӗ. Кунта та ҫынна ҫӗнӗ хум конкурс ҫӗнтерӳҫи тенӗ. Паянхи кун кирлӗ хатӗрсем вӗт-ха вӗсем. Тем мӗн тери вот ҫапла эпир хамӑр ӗҫе, паллах, халӑх умӗнче саплаштарса пыратпӑр. Эсир ӗнтӗ, Геронтий Лукианович, енчен те Герман Лебедев ячӗллӗ наци лицейне хупман пулсассӑн, ҫавӑнтах ӗнтӗ малтан мӗнле ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ, ҫаплах ӗҫленӗ пулӑттӑр, ҫапла вӗт? Халь ӗнтӗ сирӗн ҫак ӗҫе тӳлевсӗр туса пырас пулать. Ӑшӑра вут хурса янӑ ӗнтӗ. Ҫав пуленкене эсир ниепле те ӑна сӳнтерме пултараймастӑр. Ӑҫтан вӑл ҫак сирӗн ӑнлану, юрату, ӑҫта пуҫланнӑ тесе шутлатӑр? Кам пама пултарнӑ сире ҫакна? Тӑван культурӑшӑн, чӗлхешӗн, литературӑшӑн хыпса ҫунмаллине. Паллах. Кӑна ӗнтӗ асанне, асанне Пирӗн асанне вӑл юмах ӑстиччӗ. Вара каҫ-каҫ хӗллехи вӑрӑм каҫсенче пит ҫывӑрас умӗн пире юмах каласа ҫывӑрттарса яратчӗ. Хутла пӗлнӗ-и асаннӗр? Асанне хутла пӗлнӗ. Пӗлнӗ. Вӑл пирӗн суккӑрччӗ. Суккӑр пулсассӑн эпир ӑна ҫавӑтса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Тӑркӑнтӑрлан унта-кунта каймалла чухне вара каҫхине ҫывӑрттарать юмах ку пӗр. Тепри вара Шкулта вӗреннӗ пире, паллах, чӑваш чӗлхи литература вӗренекен ӑна хывнӑ. Тепӗр пулӑм, эпӗ салтакран килсессӗн Илья Николаевич Ульянов ячӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗтӗм. Ҫавӑнта пирӗнпе Виталий Станьял, Виталий Петрович ҫунатти айӗнче эпир ҫав 5 ҫул вӗрентӗмӗр пирӗн ӑша вӑл чӑвашлӑха таптаса, ҫавӑн пек мӗнле калас, чыса мар, уҫӑ сывлӑшпа вӗрсе кӗртрӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ хуравшӑн, тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн, шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗпе пӗрех. Халь ӗнтӗ телекуравҫӑсемпе сывпуллашасси ҫеҫ юлчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗн калас ӗнтӗ паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетсе, ҫут ҫанталӑкра Турӑ ниме те ахаль туса яман. Кашни хурт-кӑпшанкӑ, кашни курӑк тӗсӗ хӑйӗн тӗсне аталантарать. Вӑл ӗрчетсе хӑварать. Унӑн тӗллевӗ ҫавӑн пек. Вӑл ун ҫинчен шухӑша та каймасть. Анчах та эпир, этемсем, ӑслӑ чӗрчунсем, ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр чӑвашлӑха, хамӑр халӑх халӑх пулса май пурӑнма май паракан уйрӑмлӑхсене сыхласа хӑвармалла. Ҫавӑн пирки кашни чӑвашӑн хӑйне яваплӑ туймалла тесе шутлатӑп эпӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен вӑй патӑр сире. Тепре куриччен.